Hello, sound check. Hello, hello. Asap Saupan. Kambe na pu ning Parish Commission on Youth Ministry, kakatuk kami pu karing kekayung mabusilak kapusu, ban saupan at suportan ding kekatamung kayanakan, ban lalung mas maging matagumpe at makabaldugan ing kekaming proyektung gawan. Ing Parish Commission on Youth Ministry, balang banua magsadya yang donation drive nung nukarin gagawa lang miyaliwang paralan para makalikum donasyun. At iti, magagamit la ban mamie saup kareng kayanakan, mangatua, at pamilyang mangailangan saup kareng miyaliwang lugar. Iti, metung yang dalan ban makasaup at makapagpasayang kapara tamung tau. Ngening simbang bengi, magumpisang December 15 hanggang December 25, ikaming kayanakan migsadya kaming gift boxes at photo booth. Ding kekatamu pung gift boxes, makapwestu la king right side na ning kekatamung pipagmisan. Atin mu rin makapwestu king siping ning kekatamung Belen. Deni pung kekatamung gift boxes, malyari yu la pung lamnan imalan, gamit king eskwela, regalu, at nanumang material a bage ing malyari yu pung asaup. At makanyan mu naman, atin tamu pung makapaskil a QR code karing mamie pinansyal a suporta. Magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag, liwanag sa dilim. Asahan mi pu la suporta. Ing Dios na pu ing balang ma-bless king kekong ganaka. Dakal pung salamat. Ang bagong awitin. Liwanag, isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king kapitung bengi ning kekatang pamanimbang bengi. Namdaman tamu king Ebanghelyo nung makananu ing Maria, pinuri ne at pesalamatan ing Ginu kareng kalam a pigkalub na keya. E mu kaya, nune king mabilug a balayan ning Dios. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ngeni, sisian tala ding kekatang kasalanan, at anyawaran tamu ing maragul nang kapatawaran at pakalulu ning Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, tapukanan mu la king grasya mu ring pusu mi, ban ikaming belitanan na ning anghel king pamikatawan nang tau ning Anak mu, king kapamilatan ning pamailasa ampon kamatayan na, apangaintuliran mi namang miras king ligaya ning pangasubli nang mebie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahe ing Ginu kang Ahaz, ngana: Aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda, malyaring manibatan ya iti king kalalamanan ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, E ku manyawad tanda, e ke bili king kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam ko sa, e pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu pa wari ing kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Ginu mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Milamnan ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Metung a lagyung mangabaldugan, ing Dios kayabe tayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Ninu ing makituliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang mikimalinis a gamat, itang mikapusung dalise, itang e magnasa king dewakan at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye, paluban ye ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali da ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Aluban ye, aluban ye, ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Paluban ye, paluban ye, ing Aring maligaya. Paluban ye, paluban ye, paluban ye ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing talasuyu nang Kristo Jesus, at meyaus maging apostol, at mepili ban manaral king mayap a balita. Ing mayap a balita, ya ing malambat nang pengaku ning Dios king kapamilatan da ring propeta, antimo ing masasabi king Banal a Kasulatan. Iting mayap a balita tungkul ya king Anak na, i Jesucristo a Ginu tamu, agpang king keyang pangatau, mibait ya king lahi nang David. Agpang king Espiritu ning keyang katutubung kabanalan, mekilala yang mitmung kayupayan bilang Anak na ning Dios. Inyang sinubli yang mebie ibat karing mete. King kapamilatan na, pigkalub na kanaku ning Dios ing pribilehiyung maging apostol, ban king lagyu nang Kristo, idala la ring sablang bansa king pamaniwala at pamamintu keya. Karing mesabing bansa, kayabe kayu naman. Ikayung atyu Roma, a inaus na ning Dios, ban miyagum kayu kang Jesucristo. Kekayu ngan sablang atyu Roma, kekayung pakamalan na ning Dios, at inaus nang maging sarili nang balen. Ipagkalub na sa kekayu ning Dios a Ibpa tamu, at ning Ginung Jesucristo, ing grasya at kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang kapulungan, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas, uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, Ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na, kalulunusan no ring makitakut keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatsat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atsu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Pepakitan na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan na neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan, kaybat na nita minuli ne. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Paki-greet yu pu reng kasiping yu. Mayap a bengi. Mayap a bengi pu. Atsu tana king kapitung aldo ning kekatang pamanimbang bengi. At dimdam taya pu kaniting aldo ing ebanghelyu menibatan kang San Lucas, nung nukarin ing Indung Birhen Maria, pinuri ne at pesalamatan ing Dios pauli da reng mikakaragul a grasya a pigkalub na keya at king kalupa nang tau. Ini pu ing ausan dang Magnificat, Magnificat ngana, Magnificat. At iting Magnificat, aldo-aldo pangadi taya pu ini. Neng bengi. Ketang kekatamung Christian prayer ngana. Aldo-aldo, pangadi taya neng bengi. Ketang libru na ning Christian prayer, ne? Nung e ye pa pu makaing balu, pwede ye pung lawen keng internet ining Magnificat a sinabi na ning Indung Birhen Maria. Nung lalawan taya pu iting deting amanu na ning Indung Birhen, atin la naman koneksyon king Lumang Tipan. Nung makananu ing Ginu, pengaku na king kayang balayan Israel, kapamilatan nang Abraham, itubud ne ing magligtas karela. Nya pin sabi na ketang pekatatauli na, pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. Makanyan mu naman king mumuna na pung librung Samuel na mabasa, fixed reading, ne pu, neng December 22, para king pamagsadya king kapanganakan na ning Ginu, damdaman taya pu king mumunang pamamasa nung makananu i Hana. I Hana. Ninu pu i Hana? Ninu pu i Hana? Ing ima nang Samuel. Ing ima nang Samuel, dinaun ne king Ginu ing kayang anak. Dinaun ne king templo na ning Ginu. At king dalit a pakibat, ibat iya king pamamuri nang Ana. Ana ya pala king Kapampangan, ne pu, ya Hana. Medyo English ya. Ana, ne pu, i Ana, ha, atin ya naman dalit kapurian king Ginu, kawangis ne ning king Indung Birhen Maria. Basan ke pu, pakiramdaman ye. Ngana, matula ku, uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni kailian ku la ring kakung kasalang, matula ku, uling linigtas mu ku. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring mayna. Deting mabsi, ila naman ngening makiupaya balang mangan, kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya anak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub kaniti. Malyari na lang gawan kalulu ring mabandi, o kaya malyari na kang ibaba o itas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at liligtas na la ring atsu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing mangarangal a tau, at babie ne karela ing marangal a trono bilang karelang mana. I Ana mu naman, king lumang tipan, pesalamatan ne at pinuri ing Apung Ginu. Bakit? Uling king malambat a panaun, ilang adua ning asawa na i Elcana, e la mikakayanak. Dapot pauli na ning grasya pakalulu ning Ginu, mipagkaluban lang anak a lalaki i Samuel, at dinaun ne iting Ana king templo. Kawangis ne ning sinabi na ning Indung Birhen Maria, deting amanu nang Ana. Dening amanu na ining Indung Birhen Maria, amanu na la ning metung a pakakalulu. Metung a pakakalulu, pasalamat king Ginu. Maluka na kung alipan, ngana. Aku, maluka na kung alipan ning Ginu. Maluka, nanu ya pu ing maluka? Pakakalulu, kalulu. Aku ing maluka nang alipan, dapot manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau. E uling karapat-dapat kung mayaus mapalad, nune pauli na ning depatan ning Dios kanaku. Deting amanu na ning Indung Birhen Maria, manibatan la king metung a taung pakakalulu. Ikit na ning Indung Birhen nung makananung ing kayang pisan Elizabeth, king kayang kakaluluan, bala na e ne mitas kabilyan. Dapot ing Ginu, meging maganaka ya keya at pigkaluban ne ketang anak a malambat na nang paninasan. Makanyan mu naman ing Indung Birhen Maria, metung a pakakalulu. Menibatan ya king Nazaret. Nung lawan taya pu ing Nazaret, insignificant place ya king Galilea. A small community wherein people work, sleep, and eat. O, ita mu ing gagawan da, magobra, mamangan, matudtud. Alang importante karin. Dapot ing Ginu, menibatan king lugal a ita at kinua ne ing metung a babai, metung a dalaga, ban kanita maging instrumentu ne ning kayang kaligtasan. Ban kanita mipaltutu ing pengaku na karing lahi nang Abraham, ing Ginu datang ya at ikabus na kayu king kekayung pamikasala. And may I remind you, my dear sisters and brothers, ini pung Magnificat a ini, it is a post-resurrection narrative story. Mesulat ya inyang after many, many years after the resurrection. Nya pin nung pekapakiramdaman ye pu, past tense ing ginamit da. Nanu ing sinabi na keni? Simbulat na la ring mangatasalub. Simbulat, in the past. Bigsak, pepakabsian, pepalakwan, tiparan ing pengaku na kareng pipumpunan tamu. The writer of this gospel saw the fulfillment of God's promises from the birth of Jesus up to into his resurrection. Nya pin, past la reng ginamit na. Simbut no ngan ning Ginu, ya ing migwagi at iti Pauli na ning lugud na kareng pakakalulu kalupa nang Maria. We can also be poor like Mary. Pwedeng pakakalulu tamu kalupa ning Indung Birhen Maria. Dakal ka pin kwalta, ikang dili keng bie mu, e ka masaya. Dakal ka pin anak, e da na ka man kasabi, e ka masaya. Dakal ka pin kakalugkuran, patung-patung naman ing kekang problema. We can be rich and we can be so poor at the same time. And we must remember, king kekatang kakaluluan, ing Ginu atsu ya at pagkalub ne ing grasya na king balang metung kekatamu. Mananu na sanang kalupa ning Indung Birhen Maria, ayagkas tamu naman ing amanung kapasalamatan ampon kapurian king Ginu. Uling malugud ya karing pakakalulung kalupa tamu. The Magnificat of Mary is also dubbed, deng maliwang theologian, ausan de pu ini a prayer of hope. Pangadi ne ning metung a taung mipnung kapanayan. Metung a taung mipnung kapanayan, o ini kanu, pangadi de ring metung a taung mipnung kapanayan. Kapanayan king daratang a kaligtasan, king daratang a panyatang na ning Ginu tang Jesucristo. This is a prayer of hope. Sana, yabe taya kareng pangadi tamu aldo-aldo. Pangadi, a nung nukarin ing Indung Birhen Maria, ikit na king kayang kababan, meging dalan ya, ban makumpletu ya ing istorya ning kaligtasan. Ban kanita, miyabie, lalu na karing pakakalulu, ing mangaragul a grasya na ning Ginu. Lawen ye pu ining pangadi ngeni, iti ding amanu na ning Indung Birhen Maria, nung makananung binayu de at binayu na la ring taung makapadurut kaya, lalu na karing anak na ning Dios. Nung buri ye pung pangadian iti bengi-bengi, mag-search kayu pu keng online. Search ye Magnificat. Dalit a kapurian, ay, English pala dapat, ne. Ala ya palang Kapampangan ata keng internet. Ha, keng English atin ya pu ini, ne? Magnificat, the Canticle of Mary. Canticle of Mary. Ban kanita, midagdag la reti keng pangadi tamu aldo-aldo, kabang makisanmetung tamu king mabilug a Santa Iglesia, king pamangadi kaniting pangadi. Amen. Ipasyag tamu ngeni ing kekatang kasalpantayanan, itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, busal ning pamagsadya tamu king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, paintim tang maus king pakalulu na, ban nung makananu yang dinatang keti king yatu, ban ipanaral ing mayap a balita karing kalulu, at atdanan kapaldanan ding sisisi't magbiktil a pusu, makanyan la naman sanang pagkaluban kasaupan ding sablang daralan kasakitan king panaun a kasalukuyan, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king mas malalam a kasalpantayanan king Anak ning Dios, a mikatawan tau, ban pagdala nong sala ring sablang magdulap keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kapayapan at pamikasundu king mabilug a yatu, at karing sarili tang mangalating yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king migit a kagalangan at panalala karing taung mangailangan, at para king mas maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king sala at kabiasnan karing pamuntuk ding bansa, ban ding sabla, mika makatuliran lang dake karing kalam a lelangan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pengaring manayang mibaitya ing karelang anak, ban kanlungan dang mitmung pali ing bayung bie, at ipayabut kaniti ing lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. At para karing kekatang sarili, karing komunidad tamung Kristiana, ban maging mamutalub king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, kaburian mu ing miligtas la ring sabla at alang mipahamak metung man, pakiramdaman mu ing panalangin ning balen mu, at layun mung pagkalam ing manatili ya king kapayapan mu ing mabilug a yatu, at mitutula yang e mu nanu ing banal a kapulungan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, ing Nuan a Virgen Maria, pengagli ne ing bugtung a Anak mu, mananu na sanang ing mesabing Espiritu, pabanalan na la naman deting ain a yapag mi babo ning altar mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Maminyag, ban ibulalag ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkalupa na kaming tula, kabang pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban kanita, king panyatang na, dasnan na kaming makabante ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangapnu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing Birhen Maria, mibait ya, i Kristo dintang ya, at datang ya pa. Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispu, ding sablang pari, i Among Eloy ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni, anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. At ing kayupayan, at ing kaligayan, angga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni, pakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, Ginu, e ku matambang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atin tamu pung second collection para king kekatamung Family Life Apostolate and Catechesis. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ngeni tinggap mi ya iting waga ning alang anggang kaligtasan. Saupan mu kaming magsadyang lubus king milalapit ming pamagmasusi karing aldo a migdalang kaligtasan keti king yatu. Ba mi yang lalung matampang apagmasusyan ing misteryo ning pangabait ning bugtung a Anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas, dakal pung salamat kareng meg-offer ngeni pung bengi. Bukas pung bengi, pwede kayu pung mag-offer meat loaf. Meat loaf. Ne po? Kalupa pu ing sinabi ku, nung marine ko pung mag-offer metung mung pirasu, pwede yu pung gawan lima. Ne po? Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At iduku yu la ring buntuk yu, manigapu king bendisyun ning Dios. O Ginu, ing balayan mung Kristiano, atalastas na sana ing paniwala na, at apakamala ne ing maligaya nang sakramento a maralas nang tatanggapan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Salamat king Dios.